le cadre traditionnel. Et la calebasse également, toujours dans le cadre d'exprimer l'homme en tant que dans la tradition africaine. Titini tia mutete, mama mu bisalu. Voilà, le panier également exprime le côté femme, féminin, pour notre tradition africaine également. Nkwala ya timbangi ya mfubu, i lusansu lweto. La natte également, c'est dans le cadre traditionnel pour la bénédiction de leur relation également. Le mariage. Le mariage. Makwela momo mu titini tia kimpeve, tata ku masonga ntete matula mu kinsuni. Ntoto mbangi, ku mazulu mbangi, tata bu tulombe na bu tuyawuri. Ka busa busa ko, ka mayirika mayirika ko, Mpungu se. Bwa singana na bwa kuka. Diawu dio tuna lomba lwalo luve. Beto, tumeni, ku nsulu nto ku twena, bawu kuna ku bena. Ni mu songa, tala ti mutantu ku titini tia tata. Tata wakweluka mpe, wasala yandi kaka kota mpe mu timbevo. Mama mpe, wakweluka, wasala yandi kaka, ni mwa kwe nwani. Beto ni bu tusongele kwa mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu. Wuni mulele wa timbangi, wa timeni, nsonga lusansu lwa tikulu tieto. Et toujours dans le cadre de la tradition, pour renforcer la bénédiction pour cette relation. Le mariage également. Bu tulombe, ha mbongi tiya, tuni tiya tusiri timbangi, ni mbawu mpeve ya kindombi kieto mbongi vula vula ku Kongo dieto, ku Kongo dia Kati, wutu mu l'Afrique centrale. Ni mbawu yiyi, yitelama mu luminganga mu kwe songa buna buna. Le feu fait partie également pour toujours aider cette relation, aider ce mariage en tant que les Africains que nous sommes. Et le feu fait partie du sens spirituel. Tusiri tifwanikisa mu nzakalalu, mu nkalu yayi, kwe tata Bikombo, Dibusi, Tieri. Tusiri timbangi mu mutete wawu, mu mama nganga Bilolo Laure. Là, c'est toujours dans le cadre de la bénédiction du côté de papa et du côté de maman, afin que cette relation puisse recevoir la souplesse spirituelle ou la bénédiction spirituelle, le mariage. Vanga ntoto mbangi, ku mazulu mbangi. Ka busa busa ko, ka mayirika mayirika ko. Ni diawu dio tulombele kwa beno bonsono basi wa dimbu, ku babiba, ku bamase, makanda mamole la telama mu luminganga. Mama Wumba, nganga Célestin, mama Kumbu, nganga Constant, nganga Sylvie, Bisi Bumbu, Malonga Mambala. Bisi Bumbu, Malonga Mambala, tata Mususu, Ngwa Nkazi, mama Taya Diama Dundi, tata Mususu, we nkaka ya Ibakala. Mama Tibumu tia Tieshe, we nkaka ya Ikento. Mama Vwala dia Madundi, we tata ya Ikento. Mama Hildo, tata Nkunku Joseph. Mama Mavwangi, tata Nganga Jean. Vava ntoto mbangi, ku mazulu mbangi. Nzena Malanda Mandembe ka musi Kwimba mwana Ndamba, ntekolo Kawunga, ntekolo Mbembe, mu kumira mina mbongi. Tutini eti, ni mu songa makwela ma ti ntifwanikisa. Ka busa busa ko, ka mayirika mayirika ko. Dina tulombele luve ku babiba na ku babonsono. Mama nganga kuna ku kena mama nganga Bilolo Laure. Tuka kwe tata, mu ziku di bena tayirika kuna Mpuku, di tusongele. Ntula mu te tiri tia kunsuni. Titukaka mutu ni tio tikokaka bembo. Ha ntoto mbangi, ku mazulu mbangi. Ni bo tulombele lwa fwanisa, lwa lungisa, lwa kokisa kwene vo kuvutukuli mvu. Ka busa busa ko, ka mayirika mayirika ko. Lusakumunu lwakana nkembo kiese mayangi bizi. Ya nlongo tiayala bumu beto, éveil. Oh, mu beto, éveil ya nlongo tiayala bumu beto, eh. Oh, mu beto, tiayala bumu beto. Mpeve ya nlongo tiayala bumu beto. Mpeve ya nlongo tiayala bumu beto. Oh, mu beto. Tiayala bumu beto. Oh, mu beto. Lemvo sambanu ya lemvokela babiba na mase ku bitini bia biole, tuka kwa bisi Bumbu, kwa bisi Kawunga, na kanda kuna Mbanza Cameroun. Mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Lemvo ntatu mia lemvokela tuka tata Bikombo Dibusi na mama Nganga Bilolo Laure. Baba sete mbangi mu tisunzi. Mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Ngeta. Lemvo. Tata lemvo. Tata lemvo balombele, tata wubayambulila masumu. Lemvo. Tata lemvo. Tata lemvo balombele, tata wubayambulila masumu. Tata wubasila lemvo. Tata lemvo balombele, tata wubayambulila masumu. Tata lemvo balombele, tata wubayambulila masumu. Mama Dibunu tia Tieshe, we nkaka. Mama Vwala ya Madundi, we tata dia dikento. Mama Bildo, tata Nkunku Joseph, mama Mavwangi, tata Nganga Jean. Wuna tutala mase mu luminganga, mwinda wuna nsamu na tiya tia mpeve, mu lwaka muna bitini bio. Malemvokela ntoto, malemvokela ku mazulu, mayambula mazulu, mayambula mazayi ko baba lombola ni masa ko basisa na baba nani. Baba buta etuka mbangi zazo. Tulombele binima biawu bia bundana. Lemvo sanana wasikila ntoto mbangi ku mazulu maka mvulu mvulu se. Kuna kumwe, kuna kumu, kuna kumu kwe babiba. Kuna kumwe, kuna kumu, kuna kumu kwe banlongo tata, kuna kumwe, kuna kumu, kuna nkumu kwe babiba, kuna nkumu e, kuna nkumu, kuna nkumu kwe banlongo tata. Kuna nkumu beba biako. Oh, tata. Kuna nkumu nzila zako. Oh. Kuna nkumu e, kuna nkumu, kuna nkumu kwe babiba. Kuna nkumu e, kuna nkumu, kuna nkumu kwe banlongo tata. Kuna nkumu nkaka ze. Ah, tata. Kuna nkumu balunga ku mpemba. Oh. Kuna nkumu. Kuna nkumu balunga ku mpemba. Mama, voilà. Kuna nkumu e, kuna nkumu, kuna nkumu kwe babiba. Kuna nkumu e, kuna nkumu, kuna nkumu kwe banlongo tata. Mboko kanda ya mama Diaga. Kuna nkumu e, kuna nkumu, kuna nkumu kwe babiba. Kuna nkumu e, kuna nkumu, kuna nkumu kwe banlongo tata. Tia tubalemesanga mbongi tata, kuni zalele nizo zikela mbawu wabaka kwakwe. Tia tubalemesanga mbongi tata, kuni zanene nizo zikela mbawu wabaka kwakwe. Tia tubalemesanga mbongi tata, kuni zanene nizo zikela mbawu wabaka kwakwe. Tia tubalemesanga mbongi tata, kuni zanene nizo zikela mbawu wabaka kwakwe. Tia tubalemesanga mbongi tata, kuni zanene nizo zikela mbawu wabaka kwakwe. Tia tubalemesanga mbongi tata, kuni zanene nizo zikela mbawu wabaka kwakwe. Tia tubalemesanga mbongi tata, kuni zanene nizo zikela mbawu wabaka kwakwe. Tia tubalemesanga mbongi tata, kuni zanene nizo zikela mbawu wabaka kwakwe. Tia tubalemesanga mbongi tata, kuni zanene nizo zikela mbawu wabaka kwakwe. Tweti tatamana mu lomba ya wula mfumu. Ka busa busa ko, ka mayirika mayirika ko. Tiela dia mu Mpungu dia songa mavanga, dia songa kimbangi. Tiya wula tulombele kwa nge Mpungu muna kayengele ko kwa. Kundu kundu mpandu mpandu. Ni makwela mo tukasonga, tukasakumuna tata. Ka busa busa ko, ka mayirika mayirika ko. Nzila yi, ne loto baloto ne, ne mona bamona ne. Lwendela zakala, basi na biba na mama nganga mu yelo lolo. Yandi konko tuka bendo, na mugana lufi, pindu ku makwela. Ka busa busa ko, ka mayirika mayirika ko. Tiya wula tulombele. Tuka bu tukonko tuka biba kwa masi. Bo tulombele. Makwela mo matamu. Simbeno. Nge simbeno yo, mbongi kalonde yo. Mbongi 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 tete, simbeno yo, mbongi bale kalonde ko. Mbongi simbeno yo, mbongi kalonde yo. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, ata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, ata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, ata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Katutekelandi, katulandilandi, ka boni bebu derede. Mpunkuti kasungama, busa busa, basoka magambo mazoma. Mina mbote bakabana kama kwe matsuni bidiatu bakoma kavaika mbote temoka. Luna kutusiri kosi, kutusiri mbuta kwenda, ni makwenda moto songo. Timbangi tibatele, kuna tinsuni, kuna mputu, timpeve ta masingasa, ngwa masa, timpeve ta masuni. Luna tata tambula fwanisa lungisa, kabusa busa kwa maika mairika ko. Wena ti makela mulongo, bisi mulongo, manyongo mulongo. Wabadila makela diaku tata kadiete ko. Dina tuna lomba kwa ngeye mfumu. Mona. Mona. Wa. Wa. Tala. Tala. Milungu. Milemba. Mabavanga. Ni wa mutieleka. Mutieleka, luzolo tulongela kati diawu. Tata, ni bo tusingasena kukutisika ngeta. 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 Diaku. Bu kwenda e kuku ku mission, ku école de dimanche. Mwana kamati bena mvula 6. Ta bibuku bia mambu ma Nzambi, mbo kabangula. Tuwisane? Ngeta. Mbo ka ko beto bu kwiza ku bangunza. Batata kwa bazabaka, dibundu kani nsibi ko. Kani nkumbu ya tingunza kazebi ako. Kati ka lwati ni mvwatu mpe kazebi ako. Bunsungu bwena? Ka bwena bunsungu. Tima ni tima luza. Tuwisane, eh? Ni wo watumina. Kani ndozi kwa yita loto fweti zaba kubangulula ndozi. Kudinga andi kwa biba kubangulula. Nge beni mpe ve naku. Nsamu, nsamu ntete beni, nge beni. Nganga ntarila mbevo, nge beni na meso, bambuta ni bo babe. Beto mayela kota samu. Wo mundele, mundele kwa ni sebo, mundele bo kasa. Nawo musala. Ku zulu katuka ni kabwa. Mundele moyo mama kadukila, nge mpe moyo mama dukila. Mbo ka nge nti wasarila manima. Talubukeno. Kwa tuwiri, ha? Ngeta. Mwendo buna, ni wo ta kutumwisa mpasi. Kuma mwanga nguba tuyoka mwanga, lusalu sa kwe dinga, ku tatomo zaba ku nge beni ka yita sikamana. Toko sikama, nge beni. Bu dinga nzila mbo kangura, ha? Nzila yi kwenda. Ka twena diri mu bunsana. Bo tudila mu bunsana, manima kwa tukwe, kari, kupusa mala. Tia tieno kweno. Muntu wuvulu baka na bunsana wabongi na susu zazingi. Tia mbevo kabelaka. Ka bio bitaka malari bene bio bitaka kwe siri timinu. Ata yomboka. Ni ku ba ku makwela, bakala ka kukala nge mpe mukala. Mukento ka kukala nge mpe mukala. Bu wutala yandi kwa kukariri, ah, mame, estomac tension bela. Wuna fwa ka fika sila salu ko. Nge kuna sungama ko. Donc, ntoto nsi ni yandi kwa wizila kaka. Ame nge kuna salu ko na mukanda na ntoto nsi. Nete kulu yalo, ka buna ko. Ngeta. Wele fwa mu bungu dia bakala, wele fwa mu bungu dia nkento. Nge walunga we. Tati ka bo yandi na meni nzila ka za delakana. Tuwisane, eh? Ngeta. Kulenda kwa bela mu bungu dia makwela. Tumono kungwila ndembo ni batata na mama. Kulenda mpe we tabu zuku ko mu bungu dia kisalu tia musingu, mu bungu dia mipata. Kwa tuwiri, eh? Ngeta. Mipata muntu kwa wa salana. Nge toko banzila luzingu lwaku. Mu pata ntie kasansaka musuni. Bwa mbo ka mwela, ambo ka ndunzi, bungu bitatu bio mu kati dia muntu tatelamane kwawu. Mwela na ndunzi, bo basansila. Ni ba millionnaire, ni sansa âme aku. Ni ba milliardaire, ni sansa esprit aku. Âme na esprit, ndunzi na kilunzi, mu mavanga mama, bote basansa. Ka kwena ko ti wundendi ku prière. Prière ya ka kwa yi. Me ta landa. Tala mu prière kwa nga beto mosoni ba verre la tu. Lutangu lwa bantu lusambilaka nga mbi ka basala ya zonzele ko. Ka lusambulu tia kwa ntima. Lusambulu tia kwa ntima. L'âme pure. La paix du cœur, dzunu tia mu ntima. Wutu kwenda ku lusambulu mu kwe longoka dzunu tia mu ntima. Ni tio tisa ti nzila zazansoni zazibuka. Kâ ku sambila ta kwenda na bunsana. Nkunga kwa tata mu kati dia église. Ame wu bunsana, ntama ye kanda, ngangana. Kiringi, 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 nsayi ta kulubaka. Bakwenda ku lusambulu na yaki yaki, babaka. Ndunzi fweti bâ na yaki yaki. Diambu dia bunsana dia mana kuturila, kuvutu yirika musamu wa mbote, kuna nsatu dia mpe yiku. Wiri. Kâ ku lusambulu ta kwenda wuna bunsana. Boni nsuke baka. Ku nkari ta kwenda na bunsana. Boni nsi bakusumba. Ambe nda ku nkari na bundu sa, zibu kata nsayi ngati bantu bata kutani mwizu bata kwiza. Kâ ku nkari siri bunsana. Ku nkari siri nkesi. Ku salu siri bunsana siri nkesi. Salu tiaku tifwiri. Tubisana? Mwamwansoni tukole soka bu nsayi. Ni kuba kuma kwela. Kuma ni kuma enda songele kwaku nsayi. Bunsana enda banwanisi. Ka tuwiri ya? Bunsana ka wena kabula Mpungu Tulendo ko. Kabula ntantu de. Ni tioka kutula ngati nge wekari kwa kuma, ni mabungu bunsana bukota nge ngolo ziku. Wiri. Ka bu bâ na nsakati. Mone tiena kwena. Mazono, mazono kasimbila tia kani 100 francs koko. Ni mo ka zakala bo zaba tia yadi ku nsamu nandi. Kadiri tio ko mazono, mazono, mo, nsamu nandi, mo mukotolo mu zaba kati nsamu nandi. Kati ka, tia bakabile tio kwa 200 000 nda bonga ku Western Union 200 000. Mo tia mbwana mu nzila. Retrait kata kwe sa 200 000 bantambikiri. Tantala mu nzila. Kamana kubotela ndukwe bwa. Nsatu kapulumuka bingi tula, ha? Kuna. Bungu ti, mupanda kapanda. Ah! Embauche d'employé, ku buntilu zika kwenda, tala sansa ka buba ka carburant mpasi, baka kwenda mu malu. Ntinu kakwenda. Ka bio biabiansoni nasalaka bio, ndunzi. Beno ta landa? Ndunzi salaka bio. Mu baka salu tia tibote, ndunzi. Dzunu tia mu ntima. Makwela ma mabote mpe, ndunzi. Dzunu tia mu ntima. Ni tio tizibulaka mielo mia miamiansoni. Mwana tambula. Mwana dia. Mwana bukolo. Mwana fwa nsatu. Tumamana kwa mpeve mu dimbu tia nsayi. Mu yaki, yaki. Nsangu tuheni ntwarisi kumi dia mina. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, kata bantu, makedika, mpemba, bulembo, mutima, mutima, mutima. Twena ha mbongi, beto lusambulu lwa beto tata ti lwa mbongi lwena. Ngati muntu na muntu kazaba, kabu kabakula, kabu kondela ku ma ntwala. A bitezo tukase tusiri bitezo. A kani lusalusu bahana ku bantu bena malari baheni lusalusu. A kani bunzonzi ngati bantu bazaba, bena a kani me samina ku musi mpasi nzolo nazaba, dia bivu bia kusa poser question zaku. Baku hana mvutu. Ka tuwiri ya? Nza wuma yeka. Mundele titini keka neto, kalukuna kanandi. L'esclavage kala yita kala, mayela na mayela. Beto ka tuta zaba ko, bawu mia bakubikiri. Mbo lumona, mahata ma l'Afrique, maba, bonso bwe l'Afrique du Sud. Yeko dia bamindele, yeko dia bamindele. Mbo lumona, bonso bwe ku Algérie, ku Maroc, ku Tunisie, ndombi za bako bamana za pupa, bakaka bafwa, babu zi yala mitoto. Ni bio bata vutu sa ti ku kati l'Afrique ya beto, bungu bimvwama binene ni kuku abi bena. Bisi. Mu mbandu mu ni kuku abi bena. Batata ti biyuma, makapu, mampamba, mpamba, bata kwe saka ni bimvwama bio. Nta bakumeno kwa, tuta zakala ku nga tata mo sala. Nguria nsamu tata mo ni mayela mena muntu. Bon, beto ntia bima tusala, bawu na ba Satan deux nawu. Na drone biabingi, beto nsatu mio tuba na. Tamana baka na luzolo lwa mutima, na dzunda ntima, lembana ba, ha? Balembana. Bungu bimvwama bakwizila, beto mana diafuna bimvwama bio, zimbakana bi, zimbakana bata dienga bisila kwa iba wiri, ka bila kari kwaku. Beto tufusu sala, wumuni. Kaka tuta zaba ko, mwendo buna ko. Mbala ta ba vutu tulanda kwaku. Tuta zaba ko. Tuta zaba ko. Timvwama tia tukana tata. L'Afrique, le berceau de l'humanité, ba beni batêle. Le paradis terrestre ni kuku yita batikila, ha ntima, ha? Nti. Mbo ka beto tio ku ntima ya nani. Tata ni lugana bimvwama ka lusiri bizoba. Bizoba ni ba nani? Beto beni. Tia diambwa? Tia diambwa zoba. Ka weri tizoba? Meri ta landa? Beto ka tukona dinga mpaka ko. Ka ta bena luzolo lwa ku mutima, bu tuzolosono, bawu mayela ma, bungu basa katuka kuna nsi zaku mbala mosi bizi zakala. Bo bakotela, ku makwela bakutubongele. Ku mipata bakutubongele, bakwa na mipata nge sa jouer rôle yineke, nge pe sa jouer mba, mpasi mipata baka. Ka bo ta dia mipata bo, kanda dia kufuka di, fuka, nge ka mita kutala ko. E kanda bu difuka, nge siri nge, kaka kuta sa tima ko, nge bakubunda matambi kulo bwe kuneke, bisiri kwambi. Kuna ku tukwenda ka bu tukwe ba kuna, ni kuna kwe diri kuna mu kunsana. Asi ni bona zabile. E ka mu kingosa. Beri ta landa. Muntu kafwila masumu mandi kuna ndo ateka mpangi'aku muntu. Bantu ba kimpeve, na bantu ba luyalu mu mbandu bo, nga wisana tuketi wisana. Luyalu katwarisila mu lulendo lwandi, mpeve tiake sungikilu luyalu. Bungu mpeve ni muna mita kwiza ku ma ntwala. Luyalu yandi mikanda kwa meka mweni meka kwe sebuna. Beno bu nutêla mi luyalu ni sunga muna kwe sunga ni ntangu yifwana maka zaba ka bwe ka sila, hata ni bo lutumina. Ka beto bo kani. Bimvwanza kwa ta kwe dinga. Bena, bena bo luvutu monasana mpasi. Bu essence mpasi yeka, litre ka 750 batekelaka buku, bo bakiri bakatekele 2500. 500. Kwe mpamba ni kwa bakiri mpanaka. Passeport 50 000, mba ta kulomba 350 000. Allez, nge nsayi ta kubaka. Bungu mbongo ta bunga. Nkanda wo ko service ko livreur batêla mpamba pele kubaka kwa photo sa kwa bubu, nge 15 000 bata kulomba. Ka nge mpe musi Kongo, beno ba Congolais, na ba Congolaises. Ku lupitalu kuvukilaka bantu, tala mbongo kani, ka kubwana ko. Bilongo kata kwa na ordonnance, ta be sumba baka mpe balabiri. Bavutu kutuma ordonnance mpe yakaka. Banu kwe tuvukila, sambila mpe ta sambila. Wata ku sa bo mpe tisambile, ntangu zakaka bergerie ke kuna, ke ntina ke matu, ke ku dibundu. Ntete kendi ku salu mesa ka sito kotaka ya 6 heures ka ya 5 heures. Ka kwenda ku salu bwivu ka kwe sarila. Allez mbazi mpe ke ntete kendi mpe vutulu kwe sambila. Ka luta mona ko tisakana tatu tisakana beto beni. Lusambulu ni nziatulu zazi. Bote. Lusambulu ni mavanga mama. Bote. Bote. Ni bu saka ka bo sambila pari pari ti nkokela jeûne prière. Fois zéro. Estomac ka bela. Meta landa. Ka sambila bakula. Ka bu ta sambila mpe, sala. Sala, sambila. Sambila, sala. Bungu lumingu lwa nkaka kuta baka ko. Kani mu nzo ka lutala sa ntambu lubaka na mo. Aka sita kuntela. Ka tanungisana kimpeve, tanungisana mpe mu musuni. Tuwisane, eh? Ngeta. Yenda bembe. Boloka baka tima ko. Tata yenda bembe. Boloka baka tima ko. Yenda bembe. Boloka baka tima ko. Eh, mama yenda bembe. Boloka baka tima ko. Tukomane. Ngeta. Muntu malanda, muntu mora meno malanda. Mulemvo na mvula zizi kanana kabo. Namana kwenda ku Mputu. Katala ni kwe tala, tala tima tia nani ni kwe sa ko kala ni kala. Meta landa. Ngeta. Meka nana dingala, luzingu lwa me kuna Mputu kuda batuka tina bukusa ni bo. Bungu bo be kuna mpasi bata mona. Mu bunze me bu ni kwe banzi, ku Mputu kani lendani. Da, mu Kinshasa mwana lembana, mu 1999. Nata ti meka na ba mu katala mpila ya wuyi ku kabu bako. Kabu taba pita na beto ka ba Africain. Bungu kuna Mputu, luzingu lwa bawu musuni. Beta landa? Luzingu lwa bawu musuni ni ntinu lukwe yoke ko. Mina mitieno bakenge ni mina fweti sarila. 7h00 au boulot. Bu luko tula mu 7h05. Ka, bo bunsungu bwe. Akule konga vuta baka bantu basala ko. Bungu zolo kwa telamana bus ka yita kwiza ko. 2 heures de temps de bus. Wakari, wakari. Ka ba ko zebi ti trajet yi mu 30 minutes ni saka yo. Calcul biabiansoni, zebi ti métro ma ni kota, bus ni kota, bu yisa, ka ni bona bona. Ka beto ni bu sa calcul zéro de nako. Ni bu ditala bu disunga muna ka. Nke bu ba ko tuwisane? Ka muntu muntu na dimbu, muntu muntu na mikayulu miandi. Bungu malongi meko tuhana baka bisi mputu kwe, sio fwema, fwema. Eka ka tuna nsinsa ko. Meta landa. Me hana mana tâ ti hali bu tiakari sa, bo ta tesi leko la fonction publique. Oh, le chef n'est pas encore arrivé. Quand ça l'heure ka, 11 heures. Oh, il va plus venir. Tala dossier ku zena. Dile mana bilumbu biole ka monekande ku salu ko. Tina tika kwiza ni sala ke kasala. Ka bawu kuna, ka bu baka kwe. Banza 30 minutes ka ya retard, nge mfumu bakiri mambu. Me ko beto mpe lumingu lwa mukaka, le médecin est en déplacement. Rendez-vous ka babongaka ngonda tatu, rendez-vous ka bakwe bongaka médecin wayenda ku Mputu. Beno ba malari kila keno. Eh! Intervenir ku sa, le médecin en déplacement, donc kana boka kuzi ku sa. Malari makelaka médecin, wele ku Mputu. Ntangu zakaka makanga mandi kwa kele landi ku. Ala nge ko za sala, ha? Timuka. Bon, katala mpila bu lutambula lusakumunu. Mwana wo kuta kwenda ku l'école, bakuhana kwa mbongo yokese mu examen. Bon, nse kwe sala kuna. Katala mpila ye butu kwana. Mulemvo eno, ka bu bia ko, ka bu ka tata tasungameno, eh? Ngeta. Bungu, ka gouvernement ko kwizi lutula mayela mu ntu. Ka gouvernement kwizi lutula bunsungu mu mutu. Lumbu tâ ti l'État. Mayela nani? Nge. Bu kwenda wuma gene ti mayela mabi bata kulonga. Ah, kani me sambila, kani sambila, kani sambila ni. Wo bonga mbongo zizi ma yoka, zizi ma kani me ka bu bâ ko tala yoka, yoka ko wa mpamba. Bu kwe tula ko nge we infirmière wena. Nge docteur wena. Bu zebi ti ba malade bo nge babwana. Babâ na mpata ni balembo bâ na mu mpata babwana. Tuwisane, eh? Ngeta. Mio miaka misiri mbwa zaka. Diambu eti bu tazungana kani tima kati nawo ko, bu kabuzuka ka bu kasaka bina ko. Kata ni sa tima, te biwa, basa tio. Ntangu zakaka ntumbu kwa yena ta sarila, ka bu kalembolo bâ na mbongo kutula yo. Ka ntangu zakaka ba délégué, bidiku bizitulaka bilongo ko kwa bina. Ka nge teka ta bia teka, nge bia mpamba bizihana, babukila bantu nge teka ta bia teka, lembolo baka na nkama. Fwa ka fwa, ala nge singasa ti mena, ni ha nzena, me muntu nzena. Nge ndambu muntu. Bungu mpana kufwiri mbungula bifu bia bibi, bia nge. Ala nge mina ka mita kuta, nge mipata kwa ta ko. Amba ka kukwenda nani. Ntangu lumona bantu mpila ko basukinaka, e na bala mpe timuka mpe ba timukaka. Buna tabikeno bitezo bia wena. Tisambili ni muntu baka na nsalulu zazi bote. Bunsungu ki muntu wawu. Luzolo ki wisa ki wawu. Mulemvo eno batata na bamama. Ka tumonasana bubi. Ntangu ya monasana bubi ya. Wuta viluleno mayela. 14 bu kata, tata vilukeno weto. Bungu tamana viluka, ni nsayi na nsayi kwa tukwe monasana. Mio mi kwiza mu tuzaba ka bo tukwe mia yirikiri mu kintwari. Ka makanda ma wuri mana mona. Kani mabundu kwa ma kimpeve mpe, titantu na titantu. Ambo kani ka tutomena. Abi mpeve ka bita kwiza titantu tie, na timbi tie. Bungu ka tuta tela mitieno. Tima tuta tata mu zaba nge beni sa tibikwa tikanga tata tabena bakala tio mpata manœuvre ni sa. Ali mpana ka tata sumba wele nimbuka. Tati bitene baka dio tio mu moyo mbo wuyoka. Baka beko, si, kani boka malewa, madezo mo ka basumbila mo. Wele malunda. Mbazi kavutu masukula. Sengese na makaka. Ali nge boka madia tala. Purge. Ka bubote ko. Bamama nyere diaka ruburikiri mfunda kabonga katukula nyika nsana. Ika minsana ka nyika ro. Bu kakuluta, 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 kakuluta. Mama Mbemba nguba za bola. Saka sani mama nguba. Oko tula ko tala shirr. Mpasi mbonga baka. Ba bubote bwe. Ka bwena bubote. Ha? Ntima aku fweti ku twarisa. A tata. Aka nkari nketi vukila bubi patakene. Wele kuna nimba wa mpangi za nani? Ka musamu aku, me losa kanu kwe bia losa, ka luzolo lwaku lwavanga. Bo ka buta ko bia losa, bupamuka mobali mone baka. Ngeta. Bwane kuneke. Bungu diambu dibote, eh? Yirikiri. Bungu tulendo senda kaku senda. Kâ nge bu dinga yirikila mayela ma nge beni. Tia nwa bwa. Nkari aku mbo dinga ti loka bata ya, loka, tio bifu biaku. Bika pataka. Nuku baka sambila. Kusambila ni disu ku ntialu. Kaya. A mama nyani kakala kwa, kakala kwa bu kasaka bo. Ka ba katala bwa basaka. Tiari tia ti. Tia bata ti karila mu ntima, na tambulila mu ntima. Tia tibi, tia tibi. Tia tibote, bubote. Tuwisane. Tabeno basemparala. Bungu bu taswama, ntima ku tama wa swama. Nda bika kuna yaki, yaki mputa mbunzu mbangi. Mbi ye kuwayila bantu, ya beni kwa yikwe bwe. Alu zebi ti bantu beko ku titemo tia bandoki ya quartier. Ani ti kazolo songilaka. Bu kalwataka, bu katekaka, temi ta muse bubu. Baba kwa kaka bu katala sungamana. Kani kabu, bako, bawu na ba contradiction zikotele ku titemo tia bandoki. Beko bakunwanina. Yandi wa mbote, même kwe tula na makayabu, kitukulu ngana mampamba, bu ni baka nzele futa. Bu ni baka na nsatu bala, bakwenda bele bonga fufu, mais bu ni kala mu nzina futa, kani yandi kabu, bako. Yandi wele kunwana. Ka bata kwe se bu nge kuta zaba kwa. Baka kati badingire bakusambizi. Yandi wakapatisi kabu, bako. Nge pamuka, bela kuti bela pamuka wasiri. Bungu bakuyambuli. Tiya. Wamana bawu zibuka lotolo, ndozi pele ko, ik, ik, ik. Oui. Ntanga. Kakela mi? Tieno. Katala ko nakele mitieno. Bakukangila sino di nguria dia tumudia. Yoka mpe tumuyoka. Bungu nsalu za nani ka zina za sungama ko, a carte ba nso bikoba ko ku mingu ni. Nguria dia bakudia. Ngeta mama. Mwana wa mwivi nzeri dikila. Mukala batela, nge laba kwa kulaba ke, madesa yini. Ina suma ya kulaba. Ukakwiza, ame nge fika kulaba ko. Ah, laba kwa kulaba ka kwa, ma, sans forme de suma. Muna lumbu tina, mvula ni ya yatano. Mfumu ya tatu. Nani mfumu ta kiba kwa vélo, ya bata yirikila ko. Kala beno vélo yo, mwana wote. Vélo yo ya mère Anina. Kabu bako. Nzifata vélo yo ngwa ko menge mère yango ku zandu kwa kuwa bakiri yo yangi. Beto mfita laba yo. Tikani, ah, kani. Bawu bingi ani yandi kaka kasiri laba vélo. Ya bata ko. Mère ani, mère ani, tala vélo bu yita kwenda menge ye. Muna ta bwana pake ya mfumu ya banani ako, kwa bana sakana, ah, tata Mbemba ya mankesi. Vélo ya ti ye. Muna kota ko kati ko déjà, bo beri yoka, ka table zo za bako. Ku bayoka, bakotele ko mu kati mu, kole baluta ba. Aka kale vélo bakana. Bentele nge unchimi, nge ka kususa. Ani vutu kwa mpa wa. Buno kabele mpe Mbemba mankesi. Eh, ta. Ate ke tomonye, kunyingila kunyemata, nyemata. Kule nyemata, nyemata, kuta. Ya karisa. Donc mwana wango, ko bataka kati. Ndoki mpe ya balengaka, mwivi mpe wa bakutikaka. Wo kwa wa wubi, wa mpe bakutikaka, tuku boku. Donc, tata, mimi, tata, mimi, tata, mimi. Tutondele. Ni hana me malanda ntela ka muntu wa mbi ka wena, ha? Koko. Bungu ka hana yandi mwe kiri ya manga mambi ka kuziki. Kakula. Awuna samu, wa mbi ka yirikiri mama. Tambula. Tambula. Wa mbi kwa kawirika samu wa mubote. Muntu wa mbi ka wena ko. Ka bo tayirika nsamu wa mbi, bakubelele ka nsamu wa mbi yirikiri. Tia sungama ku vutu andi karila. Bu tayirika wa mbote, tonda lufweti kumu tonda, wa mbote kayirikiri, singa seno. Wo ni muntu sambila no zingu. Tia batâka ti fweti seno. Ka bu kwe mwene kwa bubi kwa bantu babansoni, buna yôkele bubi. Nge. Buna batata na bamama tazibukeno. Mbandu ya wini bwe yita tutêla troisième millénaire. L'ère du Verseau. l'âge d'or. Tasungameno beto bisambiri vula vula, beto tusambilaka mabundu ma tikulu tia nsi. Ni beto tufweti bâ mbangi za ntete za bunsungu. Mbandu yi twena, mu kumira mina takamba mvilukulu luzolo lwa bantu, kata bantu makedika mpemba, bulewo mutima tumene songanga mfunga. Mina mia ngolo mbo tuta ma zonza. E wa ntete mvilukulu. E wena matabisu, beba mutima bonso mpombo, ne wa kumi, wa mansuka. Bi bia bitatu mu ngonda muni bu tufweti sala. Tala kwa sere ti tima ko sala ngolo wa baka moyen. Nge ta landa. Mu ngonda mu ntete tula le 30 juin. Tabonga bitini bi bia bitatu, sungamana bi mvilukulu. La repentance. Nzete mbo lumputu nga tatu moza. Bulevu bwa mutima matabisu mena nandi bonso bu mpombo. L'humilité, zaba mu kuti, kurula mu kuti betola. Wa mitatu batele mfonka, la maîtrise de soi. Ko nge ntia samu kwizila ku mwisa mpasi kabusukila. Kutika tomo wa kutika mayela, dingila matomela yirika ko. Mina di mbizi ya mbanzi. Tuwisane? Mina mi mia mitatu mu ngonda muni mia kwa lende te ngonda ta kwiza. Nge, mpasi za nge, dimina zi, dimina bu nkazi wako, ntoto nti, mia mingi mia mwamu. Ka mpasi dimina dimina. Ka mina mi mia mitatu tala kulendela mio ko, mpasi za nge mu kwa zo asiki, ya. Bungu tala kuvilukiri ako. Ni mpasi kwa nsuka ku landi. Tala kuzeba kuti betola ko. Tourna ko tourna ne batele bo ti. Wo ti tumpirika tata ntika nsa. Ka wo ti betola ntika nsa. Beri ta landa. Mbuko mfonka yi batele. La maîtrise de soi. Kona wayirika diambu yirika, buna ko, mboto kona dinga, wabakula, wazaba, wasonga, kubanga mayela baku sungika. Kusa bu sa bu sa ko. Ka mfonka mana ku kondo, ni bu sa bu sa kwese. Ni timuka wuka timuka, ni wombela wuka wombela. Wa keti lembo kwendaka, wele. Bio bi keti lembo diaka, diri bio. Bio bi keti lembo yirikaka, yirikiri bio. Bieka ku karila, abo ayaya. Beta landa. E bantu bata kulonga kuta kwa ku bungu na kuna mfonka ko. Bungu na bulemvo mu ntima ko. Bungu zola ko, waviluka. Beta landa. Ni wo mikangamene mu luzingu lwa mwana muntu. Zaba bawilaka milongi. E kelaka mpe milongi. Muntu wa mubi ka wena ko babingi bakuntelaka, ti nge ti telaka, batala bantu ke simbi. Kani. Mama wakatela. Buvulu kumusungamana, mbi yo bika kabika, toko yula. Ntika ko yirikila mavanga mama, mbi, ntangu zakaka musungiki, kani. Bu kabaka musungiki sungama kandi ka, sungama, bifu bia kavuta bia sala. Aba kaka mpasi ka baza za vivre la. Bu zi yo ka yirikiri yirika, buna. Kamana kumubakisa kwa, kavuta ko yirikiri yirika. Amba nti tuka sala kuna, bia dia ko bia. Zita toma tianta, baka, kani zuna, kani nzeka, zuna. Zuni ni. Dinga, ko bena. Ni bu ndila kaka bu ni bu sa kwa tieka bwe. Ah, ka bu bâ ko. Nguria yirika ka, yirika. Bu bwananga mbwa. Kwani nge vuta dila ka kuzala kwiza sakala meza, luyirikiri tiandu to mulirika bien, ni watu kadiaka. Kuna ka bu losa kisi bu kaleto ka bu kisi bu. Baka bantu mfwanikisa ni bobi. Kansi ka bu yirikila mbote, nzoka kasa ya nzoka. Yari tabikine. Ambo na muntu wa kumuka ndunzi. Eh? Muntu wa kumuka ndunzi, tieka ti lawuki. Tia sa tia bwila mu yobesa mu sikwafa biabionso tizala dia taba. Ni nitu ka milobo ka Jésus ka kuzala kwandi ka kwenda. Buke na kwa, walunga. Ka tala tokolo mu buka wasiri. Bakwiza kala meza ni mankulu, mansoni. Kavuta kwenda kuna ko, ni wo kaka. Tuwisane, wo ni muntu wu vilukiri. Buna milongi ni wakeka mia, wa, ntangu ya yobela wele, yobela. Tinkuta tibote, lweti, tia bamvindu, sukuri. Tuwisane? Buna batata na bamama, lakumuka kaka, lakumuka ko, mbo lutusila nlemvo wina. Tata Mampungu Tulendo, bantu basungama beka nandi ki salu. Mputu ya mana wasa kwa banianzi bafwiri nsoni. Ni bakulosela bima. Ni bakuhana poison. Ni bakutambikila kati bima. Kani. Bamivi beko, babandi beko, bibati mpimpi. Eh? Nwana baku, nwana. Mema katela bakuluna. Ah, takamba muntu, kani, yina mera me, kani yera me, kani wuna me we. Kabu, baba, pamaka bana bawu ba, banweni, boke tata muntu na kalusimba, woko wuna muntu wa me. Pamaka kaka sama ko, wuta yoka, bafutulu kuhana, mbote. Matalanda. E nti bisaka bo. Ni hana batâka ti, babu bisengo bena nawu, babu na kanga tingona na tima ko. Kani, beni yôka kati dia bantu bena bisengo, kuna na kani tima koko. Tia kwa mu tima. Buna kanga bu ta kumonika, ba ta kutala nsayi yiyôkele. Peleko bakumuni, ka bata kumona ko. Beka diverti. Nge yôkele ku moni, baka sa, ka muntu pa bele kwiza, weka yôkele. Ah, vukiri. Baka nti biku yôkesa. Ngangu za ku kati. Tisambiri ni bo kavukilaka. Nguria lulendo lubaka ku kati bazonzelaka le charisme. Kaka vutu ta ti l'aura. Wuku sa protéger. Wuka kubanzila mu bubi, ha kati dia nzongolokolo la nge. Mbi ya beni kara yi kumu kara ntalu muna ntangu saka, tutia keti kwiza ko nge wizi diata lusonso kata vutu lenda ku makwenda. Wizi sa accident kati bubi ka keti kwe saka. Wele tiamuka kulu bungu mbi ka kwe ye mu kwe sa, tata têle ti nge beni nimbuka, kutula kuna kwe sila mbi. Yandi beni wele nimbuka. Ngu ntia batâ ti, ah, nguria sambila ka sambila. Bakusibiriri nzazi. Nzazi ka yitula mu nge kuka ka yikwe bwila. Bungu wasikama. Tatela mwasi kwa wena. Ni batika nge kwe kesi baka ka yole sa ku yole. Bungu mwasi kwa wena. Ka kangama, ni viluka kwa kati, eh? Ni tia kwa mu tima. Lemvweno batata na bamama. Kumi ya malanda, nsamu musuka basambilaka. Bawa tia ku mu tima, me sambila ni bo Nzambi. Ku bandi disu ku ntialu, kaya. Mu mona kwa bimbangi biabingi ba ha kati diaku. Mbuka zeko bantu nwana baku nwanina, bata kutêla kwa nsayi muntu yi kuba bakiri. Bata ti yôka mpamba ko. Ni kisi kasa. Kusaka ku mpeve ni tima ko. Nsayi yaku ya ku mu tima, ni kwe ziburi mielo kwakwansoni. Beta landa. Bon, tia ta nkari, mu kwa kanga mu nzo. Boku bantu bia kusumba. Bana yaki, yaki. Bona ati bunza bantu, se nandi bungu, nsayi nandi. Ka muntu wena nkisi na mbirikita kwa bunza bantu se nandi. Beta landa. Tazibukeno wa tata mama, ka tuwiri, eh? Ngeto. Ka ko na ko tutu iva mwasi kwakwansoni. Nsayi ku mu tima. E ka ntia baka tata ka luzolo ba, ka nta si yala ba. Zaba ka boko nitini, nitu aku. Ka boko nitini biaku. Bana wutu kwa mane? Ngeta. Lemvo ne bonga yeko dako tabe. Mfumu Malanda bu katêle Kongo dina viluka. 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 Eta! Dibula balongo ke! Balongo ti! Tiya! Tukubamane? Ngeta! Ka batata na bamama, mfumu nsatu kazonza kwa. Ka bamama beko batêle nti, ka mfumu tike, c'est quoi continuer? Tete têla mu lumputu, tike tatamane kwa. Ka luvula ni mujamula, mulungu kenda matena. Ebe bawumina. Ebe bawumina mu mpeve ya nlongo, tala muna ntima. Ebe bawumina. Tala muna ntima. Ebe bawumina mu mpeve ya nlongo, tala muna ntima. Ebe bawumina. Tala muna ntima. Ebe bawumina mu mpeve ya nlongo, tala muna ntima. Bongo bo tusa. Wa lulendo, tala muna ntima. Bongo bo tusa. Wa lulendo, tala muna ntima. Bongo bo tusa. Wa lulendo, tala muna ntima. Tala muna ntima. Me bawumina. Yena mu mpeve ya nlongo, tala muna ntima. Ngeta. Ani bo ta wona tatamana. Ami nto tatala matari ma kutu kuna masweka. Ka mena ko ko. Eka kasa ku mutambala tu. Ne bo kuno ngi mfumu. Tintiko. Ngwiri kono nso mana bana mulemvo nso bo bati yala, c'est mutu sila nlemvo. Kutuma la bakolo muta zolo te. Ba mama, tuba diri koko, beno nga no mbutu. Balongo tukubamane. Eka mbuta za bantu, e bu ka wuta zolo ta, tima tio tiana bwabane natio. Wa. Tija. Tata nani zolo butieleka bena. Mu kati dia nzo. Bulemvo bwa ntima bwa bwingi na tumusarila. Ka bu nsariri bulemvo bwa ntima, bala na bamama beka kumbongela bu bwanaka tinyamu-nyamu tiawu. Mwana mpe tukuntela ti, oh, papa. A nge ba kangula papa. Nge kunangula papa ko. Parce que kubongaka décision ko. Mama e bu kata kuntela ba kangula tata. Bongaka miaku. Nta kwe tula mpe ku salu. Mama mfumu kuntelele ti, oh, tata Banzuzi. Sababu wabongela décision. Mais, 14, lemvo aku luzabu, mu 14, luzabu lwemu. Yeka, ni tatamana nzeka tatamana. Ntele bon. Bwa wubu, meno nzeka tata Banzuzi. Nzeka tata Banzuzi. E bu ntele, ni meno nzeka mfumu mu nzo mu. Donc, wuna kwandi yaya na, kazaba ti mvutu kata baka. Zaba ti mvutu kata baka. Batata na bamama. Bobu ntele, bwabu bu ntelamane. Ntele nti, bon, tia ntete, ku sukulu kwaku, ka kwena mwana ko vutu kota kwaku. Bo ni kwi mona kwa mwana kuni ba. Bo kazaba ti mpwa mamba tio safula kasafula mu mamba. Bongele binkuti biabiansoni bia bala bobo, bena nti bakwilundila ku songo. Ndukisi, tumbazi. Mama tela mio tia samu. Abona kutelele. Nzeka tata Banzuzi. Bu meni dukisa babansoni swi. Bakaka, yaka botusa. Yaka ni botusila. Ni ba nzeka tala. Tia nzole, wakaka, bokele sabuna. Mambu ntamburi. Ntamburi, ni nturisiki tini tina mpe tidelakane. Aka, mama wiziri, bawu bana biziri. Wo nge, tio so, tamburi samu ebu yebu. Ambe mama ebu yebu. Wo kani ka bu ba ko. Bon. Nzirikiri mpe bu, mu buna mpe, bu basaka mpe, nkongote mpe. Mwana wizi butuka. Mama ebu kata tio, kani papa, mwana wu, tiwa pa kwa kwa. Meno nzeka tata Banzuzi, nzoba kani kuta bwa tambula. Mwana, kune, kuku kani. Ambe ntekolo aku, ntekolo ani nini, bobo kakula bakakwiza, boko kuntala ntekolo ani. Ne bubu kani, ne bubu. Tinini. Mboko mpe, mama kavutu sakana timbanda mu musamu wa kimpeve. E bu ka tata nti kani meno, timbanda kwa nda sa kuvula ndi zingila kana ba mama bobo, ba tamuka. Eka, ni bobo e, mama duka. Duka enda. Enda, meno, titala, ni ga nturiri, tata Mampungu, na bapipa. Mengeri mo tata, mama enda longo, bobo, fwiri, bone, bufutu. Oka tata Banzuzi. Oka tata wa mama Banzuzi. Na demande bana ko katiko? Kasira tata Foloko. Ngeta. Donc, batata na bamama, ni nga wo, katolaka mfumu. Tala nsamu, misamu ta kwe yiriki. Muntu wa ni tala kwa ka ta kwe kutali. Kusungamana ka ta kwe kusungamana. Bana bunkuta na muntu. Parce que mina meka kuyirika. Nga mona ti, yandi ka bwana, a nge seka kwa wuri seka, kaka buntu kubaki. Ana wuri tete nandi ka tali. Buna batata na mama chérie. Tutondele. Banlongo tukubamane. Bu batele. Bu sambila, kani buzoba ko tambula, ha? Buzoba bwakaka mayela ma, bakaka. Kâ nge wata mona ti lo lufwa lweko bungu nge sambila, sambila wele kota ku lufwa. Ambo baketi vukisa na sala basarisi. Abo kubikiri mpe nguria buzoba na buyumbu. Tala lufwa lweko yokela mu ndeko. Kuna wati kana mu lufwa ko. Mfumu kanda wele keta mako. Ayi, ayi, yakala shita. Mbongo na mukento. Bota, wa, samu ngwirika. Mfumu kanda wele keta ma mbongo na mukento. Anse bantula mfumu kanda. Bon, bu kata tala, nzanga bantu kata twarisa, ya gombela ka bungu dia muntu mu. Mena mana mu bona kuna kutuka na nguria bisi koti ka bwa yandi. Tari tata nganga, yo ka, tari basa. Banlongo tukomane. Tuvutu diri mbuta muntu, eh? Tala kwa. Luzola bantu kata bala. Ni muzolo tebu, batata na bamama, ni mutalamane ega. Kani. Ka buzoba ko batambulilaka. Ka mu lumputu batâka, une fois n'est pas coutume. Muntu ntangu zakaka diambu di kata yirika kata ma zaba ko. Nge toko mu benda wa mu longa. Kani meme ta yirika ka mina miami mbote ko. Tala badiatila, tala basila. Bambuta nsa batêle bo ka katula mwana mbende ka koko muyinga sa. Mbende ni rat. Mpuku yo yi badiaka, eh? Mwana wele baka mpuku andi. Kâ nge wena nsatu ya yingi naku, wena kwa dia mpuku yo. Bu ta ya bonga, tia mukana mutambo kavutu kwe lebekela mpuku ya kaka nga tie kadia kwandi. Nge ta landa. Kâ nge mpuku bongele, mutambo mpe kuta wa mukana. Mwana ni yima keka yima, nsatu yi bu yi mubaka, mbo kabanza mpuku andi yoyo yi bongele. E mwana mbo kakumanga buzitu, bungu mpuku andi keti dia mubongele. Kâ nge mubongele mpuku nda vutu baka, lembo na kavutu kwiza tamba mbo kabaka tanu. Nsayi tomolo kumu baka panga vutu kuzi kukana mpe ya kaka. Me ta landa, eh? Ku bweso katêle, ku kebela ko kaku kabirila. Ni muzolo têle, muntu ta yirika mavanga ma mabi mvutulu karila. Me malanda ye bu ni tâka muntu wa mubi ka wena ko, bungu me ka mitu yirika kondo kwa zaba. Kâ bu ni ku bendele, ni longa nzeka kwa ku longe bungu me mbakuri, kani bu kusaka ndi, e bu futu diatila, e bu futu sila. Kâ bu nta ku longa ka mita ku tala ko. Bobu ni kulongele, wele kwaku. Vutu kwa yirika, vutu lukala. Nge buna kutêla mazono. Kavutani kala lumbu tiakaka. Aya kubeka saka tima ko. Ni ha katêle mbuta muntu. Kala ra wola kwa ribele. Teti bu ni lemesa, nzeka dia lemesa. Alonga kata lemesa ni ngani kuyiri. Buna, ni muzolo teti, bulemvo bwa mutima. Toko tambula muntu katukula ti tomo mu bakula ko. Toko mu bongela bobo kena. Tina mubakisi. Wuta yirika tiruri bitezo bina batula kata ma soba ko, ti tikwa tia saka tie, ntie basaka tio. Nge wuna kwa kuna bikwa. Ka wuzebi ti tikwa tia saka tie, mbo tikwa tia kuna. Hana wakati zoba. Me ta landa. Ka bu tata ti kani. Tilenda bâ kwani sa kwa ti tiyumini tilenda bâ. Tia fwa nkabu mpasi mamba mingi na fima na saka. Tia fwaka nkabu, bungu mo tiduka. Me kuna wukela tima tilumbu bakila ndandu ko. Ni hana monekena tizengi. Donc, bulemvo bwa mutima, ka wena ko ti wabâ tiyumba, bakusakanana. Kani, luswaswani lwego. Ngwala, eka wabakula, eka kena wabakula ko. Bulemvo bwa mutima, wele basila kana kata lembo bakula, ngatu wamutusa. Malembo kaka ta kwenda, mputa yena nandi, peleko malari mena nandi. Nge ntinu kwe yende. Toko bâ mu nziatulu ya yandi, bungu mpasi nandi, nge mpe nendo ka malembo, malembo. Ka wasiri, lendi kwenda ntinu. Toko ntinu kwe ta kwenda kutoko ntinu kusisa. Bungu ntame mpe nudelakana na nge. Kabakana ni, kabakana mu keti sa buna. Yina ni, buna nungula bulemvo mu ntima. Ntinu kusisa. Nsangu watêle ti, mvilukulu, bulemvo bwa mutima, na mfunka. Zaba ka babi tini, bakaka bakwe têke ti le discernement. Ti ndendi tambula, ti ndendi lembo tambula. Ti ndendi sa, ti ndendi lembo sa. Ka ba ko na tambula, tambula. Buna ko ni hana tutêle ke bubu. Bubu lutâ ti luzolo bantu ntamana. Matondo. Bulembo bu luyoka bele tiya. Après mbakuri mbe nda zuna ndele, oh, ka bitini mina mbakuri nturi, matondo muna mamingi. Bonso kwa mbe ni bakuri la kubo toka mu tini tia Kongo. Ninga, bu ni bonga mwa tifwanikisa. Ka ta futu moto muna mu mpombo. Longa ta longa bantu ka bata wa. Longa ta longa bantu bata wa. Longa ta longa, c'est ni longa ta longa bakula bata bakula. Nko kata sa. Bo ta mutêla, ah, me ka me bu tufweti diatila. Tavilukeno tabeno muntu mosi. Mais bantu baka be ko nko kata sa. C'est ni me kata yirika mia kata sa. Allez nge ka wusila mu tini tia kutusongela, wulemvo ko. Hana keri sila risumu. Parce que mu bakuri bata mu longa, oh, bu ta se, bu ta se, or ko, bo tata mfumu mpembe neno, c'est ni bu ta lemba, ma muntu kata mu longa ko rizo bari. Mais faut faire très attention. Muntu wena têla bonso, bonso wute tata bonso, ni ntêle. Tina ka bantu bena simbula balemvo. Faut faire très attention. Waze bote bo sagara ni mboye moyo, ke bo sagara ni lio fwa. Muntu kuna têla, wusiyo kera ba. Ambe lio fwa kupa mune, c'est ni bu ta zolo têla. Mboye neti, yivulu diaka, yivulu diaka mie be nkunzu miangu mibaka nani. Mais lio lemba ma wayi baka. Muntu wabaka na bulemvo bonso bo bingi bo ka tasuka tasuki, wuta mu kutika ko. Bubote bu mu bena muntu neti vulu kwe tasuki, ke muntu neti kavula kwe tasuki. Parce que muntu zi mubaka, nge kulenda mu kutika ko. Ni hana ndi mu lutonda nga lio mfumu, muno ko batata na mama buli kunsila mu ndinga. Tutondele. Banlongo tukomane. Mu tomo singasa wuma wo. Mama Mbemba wata wo. Ambe nkesi za tiwulu, ha mbunzu tsona mani bo mama. Ka za tiyeri, ku kati zibaka. C'est-à-dire fwemene ka kuta zaba ko tifwemene, ta nsamu ka kuyirika. Ka nzaba ta zaba, ah, nkakula kasisa, mbakala kasiri sisa. Nge hana ko na swemi. Ka bu kata kwiza kuta zaba kana katete ma kasiri sweka, ka tio mu nge kena. Wubwana mbwa zaka kutula. Koko zoka kati mayela kata. Ah! Ka yita kwiza na tutsi na ndeti yokele. Nandi kawula pamuka be, mu vwiri yo. Eh, bayangamane ko. Eh, wabutile. Muntu wa kimpeve, mu mpeve kasarilaka, ha? Wuta musaka, ta musaka, eh, ka tata ka musamu. Mais wele kufunda. Wele kufunda kuna DGSP. Ye kimpeve ko. Bika tata. Waka ngani nsangu DGSP ntiona bisukosi. Ku ndozi. Paris ka bangani nsangu zo mu téléphone. Ka ndotela DGSP ngundiri bisukosi mena bala. Ah, sa ya bala. Sala keba. Bungu, ntia batâka ti konso nsamu ezala funda ku nze, meno, tata kwa ngolo zaza, zona. Kani ku luyalu kwa, ku sani justice, nge beni. Beto ni tio ti tumangaka. Bu nge wamana wuyirika nge beni, tata kavutu kwisa kani tima ko. Kâ nge tambula kwaku bobo, tata nguria semba kamu semba, ni hana batêle ke bo. Wena ndi kika kusa bubi. Pamuka wele sa accident mu nzila, bo kata kwiza ngati kalumbu tula ku wenge tata wele kambililaka. Tambikiri mbazi ko mu kanga nzila. Batâka ti retour à l'envoyeur. Effet de boomerang. Mbi yo kata ku wala yinkari. Bu mu nge beni ko na kusariri ki mbi ko. Kâ tala kwe sari, yandi kasa kutika, nguria turula yi ku turila, bwabana du bwabana. Wuyoka ngolo ni yandi baka. Nsangu tumonaka, ah, nguria bweso bwena. Ni watêle mama, laba tazo kumulaba, kabaka, kabaka mbirizi. Tata Papaye, buri tâka tata Papaye, livre gâté. Yandi matuku nguria kengerela keri ma kengerela. Yandi bandoki kwa keri diaka, ta kwandi keri tâka. Nge bu sa katuke kune ki bati mwana ku ka bati wizi wa bonga mu quartier, wa ke yandi, eh? Wizi wa bonga mwana, wa fina mwana, kakukambila, kakubaka ni zaba, zaba. Nsungula tala siri wa bonga ni nge kata mona ta kuna wa kulanda mbala ngangu zo ziri nani. Kako kubwila katoko yambula mwana, ni nge beni keka hana buna budelakane. Mu kimpeve défense yeko. Ka tuwiri, ha? Bantu be kutâ ti mwana wa bindama. Ka kutala ku diafu ni wumwene. Ka kuzabila kani samu. Ka ntio botana ka kuzi botana ko nge kuzabaka. Bu nge nsalu za kuzi boteze na. Beta landa. Tisambiri ka tituntumukaka ko. Tisambiri mu mpeve ka tuntumukinaka. Mafula kwaka, kanga mu lusambulu lwandi, bo nge tizayirika. Bakaka basiri électrocuté nza, nzo andi na lupangu lwandi. Siri courant. Bo ka mbika kutula nga wina matana yandi bena, yandi beni, mbazi wo kani yandi wa mbi wena. Aka ntsintiri, kanti kubabuka mu courant yisiri. Nge bu taseka kenge mafula, lemese tiya, twa, kakwiza ntinu kuzi ya kwandi kwa kumbazi mpati diafu na kwa kudiafu. Muna ka bunsonsa yeka ni nzanga. Kanti kuzi bota na ntangu zakaka nge kutaku zaba. Tuwisane, eh? Ngeta. Buna batata na bamama, yi ni ntangu yi tufweti sambila. Ka tuyôkesani ntangu ya mpamba, mu kwe zakalaka mu bifulu. Bungu bakaka bita ko mone bubu. Titambala ka kwe lwati ku mutu mu ngati, ndoki za lembo mu fina. Mwati bivwatu wa kwe lwati ngati ndoki za lembo ku mu fina. Ako mpe lweti tambala ni ntinsa kwa lwe. Nge bu lweti yandi mpe lweti tio. Médaille même ka bu fweti yandi mpe miaka lweti. Nge ta landa. Nguria nsamu ku mu. Kani kombo di kwa. O kesa kwa bana kombo. Kombo di mbo di kukela. Ambo tala kesa dia ni bendi. Tena wa viluka ko. Ambo kombo di. Ambe kombo di mu ba ngolo. Nge beni ba watia ku mu. Tima. Bo ni buri ba ngolo. Bo bi tuka tambula lusalusu. Lusalusu tomo nukungwila, wunu nguria musamu ni lutela na mpe ni suke na bwisu mala buta kwenda. Lusalusu bwe lubela. Tini tio nge kwa tukule titia zaba ko. Bu wiziri. Parce que bwanaka, lamba ta zolo lamba. Kuna na nkuni ko. Kuna mpe na kibo, kuna na fofolo. Mais nkuni ze nani, fofolo de nani. Bu ni bonga, kuzeba mpe yirika tiya ko. Mais bu ni kwiza nzizi kuyirikila tiya. Ni kusongele tiya ka bo basa kwa nzirikiri nkuni. Bonga nzungu siri. Mais bu ntiri kuhana nkuni zo. Bu ntiri kunamisina tiya to. Fofolo ntiri sala nani? Dikeri nani? Nge tala zolo tiya, nkuni zo zayisa bima. Tiya ta simba, ni tiya wukasaka. Bo kame ntiri kuyirikila tiya. Ka madezo ta lamba, ka tifundu ta lamba. Mais bu nzele nge wulu bwa tolo, twaku bati ba kuyirikila ki tiya. Wufumu ka bu kutela tiya tu, fwiriki madezo matsungiri. Bo naga na nko. Beta landa. Bakuyirikila tiya tia kusaka. Ntambu zi wati nkuni, bima ka bayiri ko, enda vutu dinga nkuni wayika wo bungu twa. Ka beto na beno zolo kwa tiseri ka sa biabiansoni, nge mbo wese nkembo aku bwa tolo twa ku tiseri kuna kenda. Ka kusaka be. Ka kuselaka domination attirance. Beta landa. Ni tiba ti mbevo. Bu bakata kuwa na traitement. Traitement ya ngolo ni nge beni. Kela mitieno. Tukusa tata na mama. Me bakisa kwani, ni ku bakisa kana kwana tima. Bo tatele tieno kweno. Nge salu ta tomba. Wiziri ko me ta sambila. Nga twa baka ki salu. Toko tiyula mo me be nta ku sambila salu tie nani. Bu ni sambila kwa baka salu. Me be ni se nani. Akola kwa mu wizi, mu nzo wiziri. Sambila tu, sambila. Kaba kabe ku muna ka bu baka salu. Ni mwaka tio ku nyongela. Muntu ka tio ka yokele. Mena sambila ka baka salu. Zeka mpe ntondo. Ka bakisa ka bafweti ku bakisa. Nge beni tinda se ngolo zaku tinda push. Meta landa. Ndiana mpie pana mwini me malanda ni koloka, ka lusikirila kandi bi sari. Me bu ntata bu nguria nsamu nta lutela. Mena mana waya kwa mipata ludia nguria diando ludiando. Fonda ka du fonda prophétie zakaka. Ordonnance ni lutuma, sumbe, sumbe. 50 000, kondo ka yi kondo manga yi, manga. Bu nuka sumbe ba 10 000, 40 000 mu poche. Mfondele ka nsa bima bi nsa wo. Meta landa. Nge bu siri bubu, leze na ku mamba kwe zenga. Faut baka 50 000 ya 100 francs, 100 francs. Abo ni ke batikila. Kani salu tia nge, faut nkombo basumba, tukwe kana mu kayulu. Aka kole tukwe nanga masala kanga sala tukele kwa. Muni balu kwa nzeka teka tutara kwa tukwa. Meta landa. Ana nge se timi. Ya wuna wayele, tazibuleno meso. Muntu na muntu mpeve nandi. Me beni kana bakiri salu ku buna sikwa kwa mbu murangi. Bakisa kwa nini ku bakisa. Tienda sa ngolo za. Me bena sala sa ngolo za. Meta landa. Ngeta. Tata bu tieleka. Ni bo bu ta kutumanga ntia tuta mona mpasi. Ntia mvutu mu kimpeve tala mbo za baka za ma tieleka. Bungu disu ku ntialu kaya. Ta sambileno kwa mu matieleka, ntantu yandi beni kwa wutu yoka. Mputa mana wasa ba nianzi bafwiri nsoni. Ta tineno kwa masumu. Nguria samu ta kulutela. Mbo mona bantu kuzifungula kati diaku. Tina kwa masumu, secret ni yo kwa yena. Nde beka na nsalu zazi bote bungu mituyirikaka, ni mi mituka. Ngeta mama bonga bunzonzi sonza kaka mama. Tata, mais témoignage nani? Bo bu kataka que la prière, c'est la foi. C'est pas bakuta nsamba, bakusaba. Même berle vertige pendant 5 ans. Mais tata Malanda, aucun jour, kakunta nsamba ko, kakungana be tima na yebula ko. Mena ba mu koka ku mfulu, sika nuni ya bilongo mena na koka ku mfulu. Donc, bakungana traitement à vie ya Tanganyika. Donc, mu Paris avant na koka ku mfulu, faut na nwa Tanganyika. Mu midi faut na nwa, mpimpa faut na nwa. Ontoma ya kwisi mena keti ko. Tino kwa tilongo tia mu Paris. Na nwa tia midi ko. Mbutu ta zakala ka deki même meso mazungane, mazungane. Mais nte sika luku nsinga, même mbutu ba même 10 minutes ka bu nufwa. Bampoisonner basiku ntima. Abo botisa me ntele nkari seni ku nzo na nwa bilongo. Tubakiri taxi, buna kwa na nwa bilongo. On dirait 10 minutes après, ndika kwandi. Mais vraiment, mu yetela kwa tiya na mutima. Na sara nwa bilongo. Vraiment, na mana be nwa deux fois 3 mois après. Mais bia sala ko nti bobo buna. Donc, bo taka tata que prophétie zizi buna kwa bakwetu buna. Parce que buna si ku prière ne na nga banga na traitement yebele bu zenge. Mais maintenant, le fait na tala kwa tiya na sumbaka nkuni, sumbaka nkuni, pour moi, c'est un grand témoignage. Vraiment, bo nuki sambilaka faut na sumbaka nkuni. Parce que bu ta sumba nkuni, énergie yo yita naka, énergie ya nge parce que nkuni zo nge sumba. Bo bu ta yekola madiambu ma, au fait que en contact ta ba na tiya, parce que tiya to tuta naka ko énergie ya nge. Vraiment, nkuni kwa nzeri sumba. Même ni kwi sambilaka faut na sumba, ndombo sumba, ni faut na sumba paquet mosi. Et bobu ni sambilaka, je sens que sambila nda sambila, je suis en contact avec le feu. Vraiment, ni wo kwa ngwe na singa so mfumu que prophétie, oui, les prophéties, c'est vrai. Mais la vraie guérison, c'est ta foi. D'abord, nge beni, na nsalulu zaku. Maintenant, na mona muntu na wo ku ntama lambu, bu kataka mwana wu vraiment nganga mena nti. Tiaka ye kota mba ngunza manganga mpasi. Parce que ba mona que ni ba waya mia ba. Mais me tata mana, me nzena même na nsamba. Ni lubonga torche lo nzena na nsamba. Ba kungana be tima na yebela ko. Kwa kia kundaka ta sambila. Ka kungana bouger nda nyamisa muntu. Me be ni kwiza ni sumba torche ba ku me me nta kuta mana tata Malanda. Me komba zeka ngolo nde ni kwiza na ba kundirikila tiya na sambila to me kaka. Ni sumba nkuni zani, ba kunsemena tiya, nkuni, bu ni sambila nkuni. Donc, ni mu singasa kwa que c'est pas les prophéties qui sauvent, c'est pas les bains, ka nsamba ko, mais c'est ta foi. Voilà. Ni buna busingane. Ya kiminu. Kiminu dia ni dia dunia. Oh, ya kiminu ya. Kiminu dia ni dia dunia. Tula bimbevo. Kiminu dia ni dia dunia. Tula zimvite. Kiminu dia ni dia dunia. Eka sukulu. Echa. Tiakaka ti tulombo tuwasa tia luze. Ntembe. Ntangu zakaka ngolo lusalusu lwaka ta kwiza, me nge bu kati diaku ntembe ta sa. Timpe muni wasa. Timpe wata se bu. Me mambu mamingi ni baka vula vula bo be kulonda. Nsamu nandi bu ni zonza kwa wo, oh, akandi bongo tate, eka nsansa muni kutela. Ka babingi pamuka, ai, mpemba ya kosi. Mio mi tumokasene. Kakwenda mona, kakwenda mona, kavutu kala, kabana butinze, eka nsa bakutele bubu. Ah, bu ngani keri kela ka binti na mungana ordonnance. Meka ni kwa na ko ordonnance, kenti kenda na yisalu. Ya mana toma, nani kutele bake bi, bake bi, bake bi. Foso bo be ko mputu ko. Aka bu ni sa mikuta, nikuta, nikuta, ai. Yisambe mpamba yandi. Fuka sika yika mati. Abisa bima lendi baka koko. Sibu lendi baka ye. Tomate lendi baka ye. Ail lendi baka ye. Ta sebu, ta sebu, ta sebu, ta sebu. Mirika landa. Bio baka beka lenda kuna katana ni bio ka beka mu. Sarisa, tika sani ti, minu, nubo tata. Beto tweka tukuzi yetelaka, tiya. Kuma tika tele mama. O tie ta na magana. Aya ni mpe twaka siri. We basilaka tiya, wuta mona, a mavula, tabonga nkuni tasumbaka, tayirika tiya. Ntangu zakaka za funda tusumbiri ya, kaka zi sabi séance zi tatu ku ntangu zakaka ziwiri kwa. Na bio bi tutulaka bi diaka bantu bo bile ti ntangu zakaka makaya masala mabele pende de dia kwa. Ni wo ka batula gombela kwa bi gombela. Ka mpeve ya koka kwe bisi Kongo mu timbangi tia tiya. Mbawu. Ntiangu wa bata mbongi tiya. Mpeve mu tiya ya kokela ku beto bisi Kongo. Bo bu luta sa ti wataka ti, j'envoie le feu, le feu. Kena kani mwinga fofolo ko. Bo ka ti tata, tata, nteko ku tata bakila. Ka bisisi ni ko bina. Bisimbi bia tiempe ni ko bina. Buna kani tayendeno e, mbo kwenda ntinu. Lisusu nga mpe na timbongela mpe? Tiele. Tiele. Beta landa. Peleko ba wo masa bonga bombilo wanata muna nzo. Ne tiya te muna nzo. Tiya tu bongele meso. Mweni. Tiya mpe mu kati diaku, mo twena. Bo bu ta yetela wo. Tiya twa mu kati tu, tambula, bo tutaka tasungamana no tiya. Ngati, twabâ mu luwawu na tiya twatula tata mu kati diaku. Bo tubelaka fièvre. Tiya tuduka ko tutukaka. Hana tuduka. Bo tusaka ti mwana ta kwa yende. Yeka ni yaninga. Yaninga tiya twe mu kati diaku tuta duka, tubwabana twa ku mbazi. Beta landa. Wamana mazi tiosa tingi ta mona, tiazaba ti tiya twa mu kati diaku tibu, tukoke ti dimina. Bungu menga mamana lumu vutu sala tiya, letele. Beta landa, menga ni mo mahanaka ngolo mu nitu bungu tiya mabaka menga, tiya mena. Beto ntangu wa munguta beri na mayela, tinoko bako yobelaka bakala nkokela, ku batukiri ka boka, batsatana kwa, bayangiri malu ku tiya. Massage mankaka mabaka. Mbazi ka vutu fumuka wele. Mais beto na beno bimbe tiosi na tiosi na tiosi na tiosi, nitu zaka tiosi. Ngaramatise bongile. Tala. Buna taseno mayela. Tiya nguria tisalu twena, thérapie ya nkaka yena. Beto twena lenda leta yirikaka tiya, tayetelaka tiya. Salu twena tiya. Salu twena. Bungu ta mona tiya, zakala ko tole zakala, zakala bele bulu muna gana. Ambe nga nguna sa musungamanaka yandi. Kuma titele mama, nza tulaka mpe nkuni. Nge ngonda tatu, tanu, sambanu, kani lukuni kutulaka lo. Kati ya kuyetelaka. Ange wakanda ni? Basarila. Na bayirikila. Tala batele yayi. Reka ka musamu ko. Tasene timinu? Bu tulendela ni buna bu tu. Nti tusarilaka mamba. Mamba mu kati dieto mena. Bo tubele bantu tubele fuka mamba, tufukiri mamba. Kata titala tikala. Baka dimbu tio ka bazolaka tio ko. Tasaka timinu. Bo tutasa mamba, bata kwe sebu. Nge tia labi tio matula mu kati. Dibundu dia bulamananga ngunza. Bu kwe salusu. Babieka mamba kwe ni mamba wa nwa, bilongo bina. Kana nzanda bilongo bimbe batika ku kopa dimosi bantu 10 batala nwina mamba, nda kala kwe. Tozolo mamba, kana ta mamba mandi? Bu tusambila mbo ka nwa kuna nzwani. Tuta wisana. Bungu kopa ni dioka tuna beto, bantu ni luke zunga no wowo. Hygiène salu yena. Nsangu talo musala kani, mamba, bu kopa ndioka luke zunga. Diambu tita sita mana wisana. Tusa tidio tia mamba gogo, okwiza na kopa diandi. Amba tamana saka verre à jeter ko kwa tusumba. Bu tuwisanaka mu saka séance, bu tasumbaka 100 verres à jeter, buna mu tisaba. Nguna nsamu talo musala kani mamba ni wawu mu bungu dia hygiène? Ntomono kwa. Bo tudiataka mu ntoto wuha, ntangu zakaka meno mona, bantu basila ta bo bota tufukamaka wu ntoto wo mvindu, ntangu zakaka mpasi minsaka. Ka ntambi zi fweti diataka mu ntoto. Salu bu. Ngangu za mu ntoto ku ntia ntambi zi kotela. Ngangu za ntangu, bambata ntu zi kotela. Nega mpe. Tuwisane? Na mu mbanzangala za moko. Baka ntia lumona simbiri mu ntoto. Baka bukata bo, bakata bo. Ka babingi basimba mu ntoto bo, loko ka balokaka. Leni sebu ni sakumuna ta sakumuna. Tuwisane? Ngeta. Nguria musamu mo wubelaka. Ndunzi. Ndunzi mbanzu. Koko e banziri, nguria musamu aku mukomi. Leni yirika voyage aku mu mbanzu. Leni tomesa misamu miaku mu mbanzulu. Tia bakamba mu lumputu, il faut toujours penser positif. Penser juste. Mbi ka yibaka ngolo kwa kati dia nge. Bu vulu kwe nionge, bu vulu kwe banzi bimbanza mbanza. Tibona tibaka ti tata, mwamvu, mwamvu kula wu, kula, kuta lenda kumukanga. Wataka ti kanga mafula, katula mabanza yeko, yeko, katula mabanza mama, bi. Ntangu zakaka kusimbila ko wasiri. Tala bimbangi, mende ni tala bingi mia malanda. Bantu beko tusambilaka ta monene tibuku. Ka bimbangi batâka. Mu téléphone. Tala muntu kuna ke kutambikiri téléphone, kutambikiri kansa bima, kusiri kansi biabio. Ka mona tima ko. Kaka ni mona ni bu kala mona ni tiko. Ka kusiri timinu. Bantu beko menze kasumbila tupangu. Kaka ta mona ni tibuku. Mu mosi, yita mona ni bubu, nkumbu mosi. Tupangu tutatu na musumbila. Ye kukunga poko. Wakaka kuti nkala. Mbangi ni yawu tata Mpungu te baka permis d'occuper na biabio nsoni. Ni bu kata mona ni tiko. Kani musumbiri lupangu na mikanda miamiansoni. Mikanda ko mia miatiri. Mu téléphone kana mi, natambika mu nzo muni mikanda miani mu mina. Kuntiri confiance. Permis d'occuper mpe yana bakiri. Na tata Nkumbu tabiro kuti nkala te baka permis d'occuper. Trois parcelles na ye musumba. Zina tatu kwa ze kuna. Za zingi za. Kaka ta mona ni tibuku ko, kansi kata kuntila confiance. Tala muntu. Kazebi ni tata ni nguri ani ko ni muntu me kazebi ako. Ka mu téléphone kwa mbe. Ka kuntiri confiance mpila. Kuko ku beleke, muntu, katila kura mwasi muntu kada kubanzila samu ya mi, biko. Eta landa. Musole. Ngeta. Wo mfumu wa sumulu, ta mfumu tuma bakula. Wa? Mipata kiri tambika meno kwenda ku Western Union, ku Ria, nzele bonga mipata, nzele sa version. E bo kamana tâ ti, 500 000 katambika. Bu ni kwe bonga 500 000, 500 000 ni kwe hana. Kamana tâ ti 10 000 mba futila déplacement, 10 000 yina ni futila déplacement. Mbangi si mbangi za musu ndemvo ni tsono tie nani. Buna bu tuzona ni buna tufinikila. Mi zina zitambika mana tâ ti 5000 ntambikiri, enda ya hana kwe ntele, kani katula kani 1 franc. Ni bonga nzele hana. Ni bonze. Bo ni ko vuni kwa ni ko tuna neke, comportement ni ko siri kiti mino. Ka muntu ako. Nge ba ku hana 5000 nda tusa nge wele katula 500, wele fonda raison, wele hana kwa 4500, nge wuka nkono nge. Nge ka ta kuma, wuka nkono. Ani me tuko mwini kimpasi. Tela musamu buna bwena. Eka ntangu za kasiri mwa mayela mazonzela. Bana ba tata Mpungu, lemvo kwa tala samu tata muzaba. Tala kwa buka ya. Kusanga butieleka bwa ku kati, zo ni ngolo za. Bungula, wudila muntu mvutu we mala wena misamu miandi kwa tuka ni me kuzebi ako kaka mona bubote. Mo nge mvu za kwena ko lidila muntu mvutu. Bubele mpe. Toko bâ ni yaki, yaki, sambu tia kutula titu. Nta bu mona kati ntete wa dia mvutu toko lomba mi, lemvo. Wubâ na yaki, yaki, bu sambila muntu, bubote ka, mona. Mboko nge beta dinga lusalusu, lombele milemvo, nge bena yaki, yaki. Mpeve zeni ku zibwabana bimangu moneka bi, moneka. Ntiani tami malanda kwe kanda buzoba kwa ta sarila. Bu kwe benga tia dima kati buzoba kwa ta sarila. Ba kwa nge beni na, nge beni. Bo ni tabo bantu muna kati katuka, muna kwe kunike. Kanti ka sike, kanti ka sweka ka. Eka za be bonga kana mbo za, kanti ka sweka. Ngolo za me malanda ku mbanzulu na ku nzunzu na ku ma. Mvanga. Nkungumbi ya lumu nsala dila mulu. Kuku. Tiaku, tiaku, tiangani, tiangani. Kurula ni manti. Ni manti ya bangana. Tuwisane? Ngeta. Wuloto ndozi, ni bata kutuma mu ndozi tala mia mibote mena. Sarila mio. Bo mona bidimbu na bi, mangu. Bamana kuyimina musamu ku ndozi, sa mayela. Bu vulu tatamana botana kwe, botana. Meta landa. Bantu bakaka beko bakana malongi. Wabu vulu kwe kabi ma kukanga bweso. Wabu tieleka ko bebi na mavanga mama, bi. Katala nguria makeri kasambilaka. Wo kuyela mu kukanga bweso ni bendi, kanga. Mabungu nge luzolo, sarili, luzolo ka bayomboka ka lo. Meta landa. Tala nguria luzolo naka ba kuyomboka lo ko. Dia muntu wabâ na luzolo lwa disu ku ntalu, kaya, mbo kwenda kuyomboka. Wo kusa bo bibotana ka kwe, botana ka bâ na butini bwa kudifungula. Tala kani ni mo ka kudiafula mu ndeko na ndeko. Bungu ke luzolo lwaku na kuna ku mutima. Bungu nkumira mina luzolo lwa bantu kata bantu. Bon, nge bu sa luzolo lwa bantu kata bantu, ku belele nge mpe mweni ti me mpe ni mbi dia kasala. Ni ko ka kwenda. Baka kwele kuombelanga. Mu nzila mbote yibele, tengamane wele ku ndeko. Timuka kwe timuka. Bubote yandi we kuneka kasala ngolo ki kalanda, ha? Nge, ni bo wena sambi ntia batâka toko nukulu, sambulu. Wena mbolo zaba ngati ka, zaba. Lemvo ni batata na bamama. Tala koloka tukoloka bwisi bwila bwisi butia. Ni wo kwa tubela. Mais ka lutêla ko ti ouvert de prière, délivrance, miracle, prière, miracle. Mais ka ni sa ta sa bo. Ngongwani. Na ba kwa ni mambu. Wo yiza ko meno muni kusarisa. Kani kutêla bo ko. Tasambila. Tata kasala kati dieto. Tuwisane, eh? Ngeta. Me ka nzena na mpandu ko. Ka nzena mpe na kani tima ko. Ka tala mpandu. Bo tuvukana nako, bo tuzaba tala mpandu zibâ wo. Ngana tuka za tumona me ka nzebi hana zo ka bo zibâ ka tia couleur zena. Buna batata na bamama, tabakula lusambulu. Mini mikayulu na mikayulu mina, tata tumunu kutuzolo beto babansoni. Tumunu kutuzolo. Beto beno ka tutinaka tata. Bungu na bingwa bingwa bi tukwe weke. Bakubikula tata aku ndoki, mama aku ndoki, basiri batêle, nge be simbiriri hana. Tata keti kusakumuna. Ba tata ka ba ndoki. Mu sungamana. A tata, a nge ti wambutila. Danga mbutila ngati nge wakumusiki mpasi wo tinti. O tata. Kani kuna mbuta. Amo ka nge wamana mona mpasi, mene tala ka nsana tima ko. Nge bu fweti kana kwa kusarisi. Azi bu kasala mu, kasala yilama. Tala ka ko kemba kusukula. Meta landa. Bu nge bakufutu banzi eka wabutile. Mama. Ame nge bu diata, bu diata fwatika, fwatika. Ambo ana fwatika ni bo kasa. Tala kubela na kani muntu ko, ko kusanzi. Ye ninge. Ta kusuturi. Ka nge we, ha? Sidi mu yambiri ka sidi mu fiotona. Sumulu vutu kweta. Tumulu vutu kanga. Kani. Waleba lusombe, eh? Nyekesa nlemvo. Walomba nlemvo. Wayambulu. Zaba balombelaka mulemvo, zaba batambulilaka mulemvo. Samu mbi wirikiri. Ah, ni nga nzeke lomba mulemvo. Ngwala wirika musamu, wiziri wusi kulomba mulemvo, tambula mulemvo, ka muta ti kulomba tiaka kutandi, kahalela. Tina sensimu. Tuwisane, eh? Ngeta. Buna batata na bamama mulemvo wa wingi. Ni mbi tata timbangi pe tineto, bo tubatikiri tilokela. Makwela me kuna Mputu. Tata dio na mama yo kata mona neti ko. Ka teti makwela, ngina me makwela tusa. Ka kanda dia tinsuni kari tuka zaba ku timpeve ntoko, ku tata dia timpeve, tuku zaba makwela mawu. Tamana bibuku bia mampa tudia na nsamba. Eke tutala zingila, tudia tudia ka. Nsamba tusa nwa ka, tuwire. Tusa na tangawisi tunwa ka. Bibuku bia mampa basiri manteka koko, ni bio tusa dia na nguba. Ni bawu makwela bata zolo sa. Ka batugeni beto na beno. Kata muna kuti ye yimuri, tricage. Muntu ka luzaba sa nako. Ka buna ka lusa confiance makwela mena ko. Kuna Mputu pe 6000 kilomètres. Kati meno ko ka tata sila mu kimpeve. Bungu tuta wa songela mu kimpeve. Tiya to bu tukwenda, ngangu zo mpeve bu kwenda, mba kutula ntumunu ha kati ya. Tala tuma matuma, matuma zakala. Takala matuma ko. Hamba na ba, hamba na ntete bia moneka ku bibuti. Bo tukwe sa makwela ku bibuti, mavutu hambana, ndiasu wa munene wena. Endala sa makwela mene ma l'état civil, ma l'état hamba nino kwena ka zena, ha? Ntondo ko. Ka lusiri makwela ma coutume. Lwele vutu sa makwela ma ku l'église. Mbako luhambane, mame, muyasu wena. Nguria nsamu ta lutêla, ka mu ntilu ta kwe sa makwela, zena mulembo tila, wuni nguria nsamu ta kulutêla. Tisaka nzonzi kati, tisaka. Bo ta kwenda ku makwela, tata bakiri nzonzi. Mama mpe bakiri nzonzi. Eka ntondo bo kata kwe sa cinéma zawu. Na ba XR batikiri mu nzonzi makwela. Ntam. Eka ma, meka ma phase ta. Ngangura bunzonzi bo bele saka mu makwela. A nkondi zibele. Tomono vutu ta. Tomono ku ndanda, bele na tiri ku makambu ta tele ti seno mayela. E bu wa tata, ti tamba, zeka kwa nsaka. Ah, nzonzi bisi hama kabele sa, bisi hama katoka ta kwenda ku makwela. Wele fukama a tata di kubutiri. Pele kwa kanda dia tata. Abwe mwana. Tata, ko nge nziziri. Amunti. Malavu bizi fila ma meno ko nge. Ah! Malavu bizi fila. Na nwa mo, nwa mama, tata, nwa. Amba ngatu ndukiri mo, tata kuluka mo ko. Zebe kabisa batêla bo. Kaluka mo ko bungu meno bu nze kwela. Nsalu za zibote ni kwe sarila ku longo, ku wa ku nsamu ya mibi ko. Bunsungu ni kwe sa tata kuna kani ntondo ku bakala menzi ku songela. Alors ku songela tata bakala, mbasi muna mbasi kari sira diawu. Allez, énergie tata yihombele. Allez, banza mu nsayi ta kulu bako. E tata na kako. E tata na kako. Mbasi muna mbasi. Tata wakati zengi. Weka wakati zengi tata. Musempelekele. Musiri mwanda mutima. Baye ndoko. Ngwangasi, nwa malavu mama. Mama bizi fila. Ah, kuluka mo ko. Mbazi wele maluka. Allez nge nsayi kubakiri. Kana ka tilombo honda longolo. Bakala nkaka nkuba yayingi. Mbongo mpe kani. Kana ka 1500 ku zandu. Amaka watu kazaba. Ambe bakala ni kwa songela kwe tata. Toko dia zaba nguri a zaba. Bakala nata ku kanda toko dia zaba nguri a zaba. Tala fwa tala buka. Bu vutulu kwenda encore. Lwele tâ ti mbangu, wa singasa ko. Tiya singasa. Mu lumputu ntela. On se marie pour le meilleur et pour le pire. Ka lugambane. Bon, si lugamba, c'est le pire et le meilleur du bois. Ndoka tubakala leta mona. Ka tuteketela ni tandi. Matondo. Ya busi. Buta zu mulemvo. Ya busi wele baka bakala. Bakulu mpe bakwela sana. Mutonka ya bata kwe bena bakala lolo lumukwelele. Bakala do ku salu ka kasalaka, directeur de cabinet ke ya ministre. Ka kuna salu kuna kabele salaka, ministre ti ni mu kwe fingi bisisi, yandi mpe kata sambila Nzambi ya bawu. Pusa, pusa, pusa. Ngonda kampe, mvula kampe zole kwa ziyôkele. Ministre têle ti, ah, kwa nge kuta sambila ko. Nge ti bakundeko muntu waka wuka yingana ka wuka. Nga ti tasala bubote na muntu nge kuta tomo sala ko. Yandi bakala bu kakeri ku nzo, bu kabenzi, bu kakutulu banza, bu kakutulu banza AVC. Mama ti. Amboka ni ntia diambu kwa nti, timbebe timbakiri, AVC kasiri ti, ni bangwa kazi bata kwe tembela ti, ah. Nako ka buta vutu bâ ko ngonda sambanu, yele sa, se bu ka ti ka buta vutu bâ ko. Donc, ni kwe bata kwe zingu, ni kwe kuna batata mama tusile. Banlongo tukomane. Tiota fi tiota. Mu mbizi fie. Sa fi kwenda na menga ma. Bu dia bidia bia mbwa. Yika ntinu. Bimbo kani bimbo. Tukwisane. Tata na ku bimbi diako. Nkondi mbo kubaka. Shika manungula shika. Yolo kwa be, taka lusakumunu kwa ni muyasu. Bunzonzi balu bakure. Bu tambula. Bu kala. O kani kani diako, ka supu kani bimba. Kuna kwa mbizi kani bimba. Reka sukulu. Nzobi moko yila mwanga se bo yelele nzele mona. O zengi wo bonga longi yelele nzele mona. Nzobi moko yila mwanga se bo yelele nzele mona. O zengi wo bonga longi yelele nzele mona. O bakulu beto tobengola bu yelele nzele mona. O zengi wa bonga longi yelele nzele mona. Nzobi moko yila mwanga se bu yelele nzele mona. O zengi wa bonga longi yelele nzele mona. Nzobi moko yila mwanga se bu yelele nzele mona. O zengi wa bonga longi yelele nzele mona. Nzobi moko yila mwanga se bu yelele nzele mona. O zengi wa bonga longi yelele nzele mona. Yeka sukulu. Nlongo tukomane. Ngeta. Kwenda ku mansukina ma bunzonzi. Meno bunzonzi na yilongoka. Nani kwe longoke? Mbangi bongele meso. Mu dimbu tia kinzonzi. Nti basiri ku mena mu dimbu tia kinzonzi, mu singasa bunzonzi, mbuta muntu. Kuta zaba. Bena ka lusala na logique. Tate. Kombo mfumu. Oh, voilà, voilà. Bombe retardement. Yandi wa bambangi bakungana kombo dia bunzonzi bonso diplôme. Bunzonzi busingane tata Malanda ngeni bina bakana musingasa bunzonzi kombo bakungana dia bunzonzi. Ka zimbakene kwandi. Yo, nga bakungondeleke. Mutete nge ngungu yena kure ko kuna samu ku bantu. Diplôme ya bunzonzi ya bakungana. Mais mu haha nzena, club ya kombe ya zibukiri ya banzonzi. Tio bitatu tia kadi yiza en retard, ateri nkio, association ya banzonzi. Règlement, statut, règlement intérieur ni mo biena, ni mona banzonzi ba le Congo. Mais, ndefi yena, e bu natele. Ma, bunzonzi bwa makwela me kani sani, boko, nsani bwa sa. Bantu bata bela, makanda mamwangane, ka bobo, buna bunzonzi munu kwe bwa sa. Ngati makwela bakwe sa buna meno nkariri. Bungu bela kwa baku mbela. Bu ni toko tala bakala nge bifu bio bena kuni bita kukwelela. Bo nge nkento ta tambula kukwela bifu bena kuni bia kukwelela. Mbo lukunkuma. Bungu bana biloko kwa lumona. Muta ti meso miangana nzizi. Pata kasa me nkariri kwani. Bungu na mana sikanga meso nzirikiri ko. Bamwangane, dimara mende. Bungu bunzonzi lukwe sa ka ba tisuni ko ba. Na timpeve ni kwika. Ale meka ntakulu, sunga, banu zinga lusunga nge nkesi kubakiri. O bakarani, me mbongo ze kuna yani, nsafu so, bote na lembo kwani. Kani bakani, mambu. Sa wisana. Tata ntina ni mutekolo andi kata kukwenda. Kesa mpe nga. Aka tata nga bunzonzi bwa sa ti. Kani tata ni sana bo. Atio mbele wa watele. Wele dinga nzonzi. Me ta landa. Me ni kwiza zonza kani sabu, sabu, sabu butiele kani ta. Buna bu kwendela misamu ni buna ni yirikila. Ka beno ta kwenda disu kwenda ku nsalu, kaya, ka nzola kwa kungwinda matadi. Tabu luku nzinga malongi, munu lugana ma, malongi. Bu ta zonza mpasi ze ku mwana nkazi wa mebena, samu no we nandi. Ni kuta kwe vini muki. Tuta landa. Kota kwe vini muki. Bunsungu ni tima ti yokele. Bo bu ta tsaka ka samu wa mpasi mbongo abaka. Mu lumputu batele. La non-assistance d'une personne en danger. Nge wabâ na luzabu ntiona musungike. Bon, bu mbevo musasa me tina taza tinaka. Bungu bakaka ti samu kwe bele waka, zebi. Ka sweka kwe wa, sweke. Nge bu siku ka kwe ntama na dema kwe, nge. Meno, mbevo ni bakila ngolo. A tata me mianziriri, e bu nsiri, e bu nsiri, e bu nsiri, e bu nsiri. Ah, e ka me mpe ka me nwani ko. Ti ta songa me ko yandi wutu, vwiri. Ni yandi zebi lemvokela, ni yandi zebi kokisa lusalusu. Tuwisane? Meno intermédiaire kwandi. Ngana nge bu kwenda wo pa wo ya djwe. Ba kutusa kuna kuta kwenda. Ambi yandi mambu ka kusabula. Ko kusiri nge beni, kwini, mia mbi mia mbote kwe yirika kuna mieka, miangi. Pa, samu nandi. Nana musamu, ko kuna kutusa kuna. Kuna me pon kwani. Ka djulu batata na mama. Ngeta. Me ka ndana mpandu ko, ka ndana tia tima ko. Ambo d'abord bulusu na tia na futi na tike, ambo malu kwenda. Me ta landa. Ngeta. E ka ntondo lumbu ti muntu sa dia buku tani mpaka kamina ko mbakiriso. Bantu ka bakene. Buna, tina ti tulena, tina tulu gana. Me ti nani ngolo me malanda. Ni leo. Wamana zolo leo. Ndonga kufula kwa kwe fulu. Ka tala kuzola leo ko. Mingana kwa tukwe mingana. Mu me leo ka nzeri, nzebile nani. Ntoka ni lobuwa. Tuwisa batata na mama, eh? Ngeta. Buna miamiansoni mi tuzonzele awa, tabonga ni taseno ku. Tiya. Tazibuleno mpeve zeto, eh? Ngeta. Muna muntu mpeve ye, nandi. Mbanzu za baka za zibote, meme bimi kutula kende mababure na manwanisi. Mpana ku ata mu kabila nge diki fwiri wele. Teti bifuka bina bibote ko, nwanisa bi. Ngeta. Bakabila mpana nge fweti mona nsayi. Bo bu ta mona nsayi nge mpe muzi mu kwiza. Nsangu batengi mikunga ku makwela. Soki mobali, soki moninga abali, sepela. Sepela. Ko bakaka dikiri ko babakaka. Ko bataka bakwiza. Tasepelakeno ka tuwiri, eh? Ngeta. Mpana ka tazuka mikayulu nge, sepela. Sepela. Mpana ka tabaka bweso nge, sepela. Sepela. Ngasi nge mpe basi wabaka bweso. Bweso. Ngeta. Nga nge bu fwema na bunyonga, bweso bwa nge bu kangamane. Ni bio ka bikwe tukanga nze. Tati lumbu titia, ya. Sa nsayi nge mpe tutula mpe mboka kwisa, nsayi. Ni puse tukwe, pushi. Makela. Mulongo. Bisimu. Mulongo. Maniongo. Mulongo. Makela mu kwe banzi bantu mu bubi. Na mu kwe yirikisa miambi kwa bantu. Bisimu. Mulongo, ni bu neti engagement mwana ya bonga, yirikila buna bubongele kutani kala ma, nima, bu tambula, tambula, bu kala, kala. Tala tambuli, wa mbote wuni yirika, yirika wo. Tala kariri, wa mbi kuvuta wa, yirika. Kuna ni mpe, niongi. Na babu, tati kuna yandi, mena ntangu, nalenda mebeni. Ngolo zifweti kuyikama, tala bakuyimini tima, kunyongani. Ka ngolo bata kuyika. Tuwisane? Ngeta. Ni hana batele bakukala nge mpe, kala. Nga tala mu kwe bena manyongo ku mutima. Buna batata na mama, tela kutu lembo kutala. Beka sukulu! Echa! Tala mbe tuzonzele tile mulemvo, eh? Dibundu dia balongo nke! Balongo nke! Balongo ti! Tiya! Eka batata na bamama, malongi tuwiri ha wuwa. Batutêle nti, batêle nti, muntu na muntu wena na mpeve. Bwabu ni mu nkubamanu tukakota batata na bamama, buna tutelamani. Bwabu mikunga mikwe yôke, ni bisambu tukwe se ni landa tukwe landi. Buna tukotele mu nkubamanu batata na bamama. Simbienga ya ye, simbienga ya ye, oh, simbienga za ntatwa nza. Oh, simbienga ya ye. Ntatwa nza. Asante. Oh, simbienga ya ye, simbienga ya ye, oh, simbienga za ntatwa nza, wa diata. Mu lulendo lwa ntatwa nza bakangamana, buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zimbienga za ntatwa nza wa diata. Mu lulendo lwa ntatwa nza bakangamana, buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zimbienga za ntatwa nza wa diata zo. Zimbienga ya ye, zimbienga ya ye, oh, zimbienga za ntatwa nza wa diata. Oh, zimbienga ya ye. Zimbienga ya ye. Zimbienga ya ye. Oh, zimbienga za ntatwa nza wa diata. Kimbangu wakangama. Mu lulendo lwa ntatwa nza bakangamana, buna balomba lemvo wayambululu. Oh, zimbienga za ntatwa nza wa diata. Kimpa Vita wakangama. Mu lulendo lwa ntatwa nza bakangamana, buna balomba lemvo wayambululu. Oh, zimbienga za ntatwa nza wa diata. Mfumu Mpanzu wakangama. Mu lulendo